Iqnan khawf tiqnan Miqyaer aqduimaf-euq khoertav jawr nae bosav cawba naeqlaf-eu baqdanae, laqkhaq caer jawrshar dov-eu guiqlanq Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafkhoer, iqnan aqduimaf yawqghaq yawqnavluf naeq-aer yajoer-awr, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr taf-awr nae yangaeq yatmr-eu gharduq Miqyaer aqkawq bifnaeq laf-eu yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Khoeruqtaf iqnan aqduimaf aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-eu khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur laer, ardanq bae-eu lafkhoer dawqcawq puq-eu jeq pyeuf ma. Gaqdui dui-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf, Yeqsur Kali-euq maeqshi ghofdmr dzaelar nya-eu uqtaf, iqnan aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu Miqyaer-euq kakhof-eu jeq maqngeur nar, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq-anr zanya ni-euq gharduq, hawr-eu kakhof-eu jeq-anr zaghaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq maqaer, kakhof-eu jeq-anr maqza-euq tsawrhaq deuq-eu gharduq maqaer, iqnan-aq, uqdzan khoerlof-aer taq-awr nae maeqhu paw aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Iqnan uqdzan taq-eu garkawv heu hmq nar, iqbax pyaeq-eu garkawv laer aer-eu gar tafler-awr nae aqdui dzawgeuf lar mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf tsawrhaqzaq yawdaef daefle-aq, iqbax laer aer-eu heu hmq-anr aqjox ghae-eu nga laer ya aer-eu nar, iqbax laer aer-eu heu-aq, mirtsaq-euq khoertav shiqshaq jir-euq ghawrmawr baw-awr nae khardaef le-euq tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf, iqbax laer aer-eu heu hmq yawqghaq navluf-eu lafkhoer anrluf mae. Teumirnae, tov-aer mar-iq, aqdui-euq iqbax heu hmq aqjox janr nae bi law-ir paq nga. Aqjox janr nae aqdui iqbax-euq lafkhoer nae buq-ir nya paq nga laer tiqkawv lof sharnoeq lar ma. Teumirnae iqnan aermawf-eu jeq-aq heulof-aer ma. Aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf ni Yeqsur Kali jawrgar lar-awq. Aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf nyani Yeqsur Kali jawrgar lar-awq. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax anr-eu mirnae, arhuba jawrluf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq joeqma pirma lawrduq-eu lafkhoer tiqkhof tiqpov ya urler-eu khoer-aq, yawqha-euq ghawrmawr yawqha shawr nae taef-aer lawrduq lafkhoer urler nya-euq mae. Aerkhawf, iqnan Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr za-euq tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir ngae, aqduimaf-euq dawqtawvluf aqyawf-anr kharjan lar-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Teu baqdanae, tsawrhaqzaq aqgeu ghaq maqkaq, iqbax maqanr-eu aqsurghaq jawrla. Mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax maqanr-eu tiqghaq-ir maqjawr-a. Aerkhawf, aqdui yawqha-euq yawlaeq jeq-anr khageuf coer-awr, yawqha-euq yawlaeq jeq-anr aerdov ngae, ngar aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu ghaq jawr mae. Khoer aqsurghaq nga laer aernar, Yeqsur Kali pyeuf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq iqbax-anr bi pyaeqnaeq nyani maqngeur nar, bi tsiqshawr naeq nya-eu gharduq, aqdui aqjox-aer yamr la, aqjox-aer yajanr-eu la. Tiq, iqbax laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer khawf nuikhanr maqshir-eu uqtaf, tsawrhaqzaq khawf maqgeuf mawf-eu jeq pyeuf mae. Nyiq, dzeurlar ngae, mrlaeq-eu, noeqlaeq-eu, hawlaeq-eu, aqcawq-anr iqbax taq-eu, maqngeur nar ya aer doer-eu mae. Heudeuq dawqtawvluf-anr Yeqsur Kali-anr siqnya lar-awr aqyawf-anr janlar ngae, Yeqsur Kali aqduimaf iqbax pyaeqnaeq laf mae. Smr, khoernar, iqbax pyaeqnaeq laf ni, iqbax pyaeqnaeq nya-eu ghaq jawr-eu gar aqdui ya ghoflar mae. Iqbax anr mir-a laer siqnya-eu baqdanae, iqbax bi pyaeqnaeq-eu gharduq, iqbax pyaeqnaeq laf nya-eu ghaq jawrgar aqdui ya ghoflar mae. Teu-eu baqdanae aqdui-aq, aqjox ya ghae nga aernar, ghaqkhaer-euq sanqbof, ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 19 lafkhoer heulof-aer taq mae. Nawmaf-euq iqbax pyaeqnaeq-eu gharduq, iqbax noeqpov-awr Miqyaer jawrgar ghoflar-awq. Nawmaf-euq iqbax bi pyaeqnaeq-eu gharduq, Nawmaf-euq iqbax bipyaeqnaeq gharduq teumirnae, aqdui tsawrhaqzaq haeq gar haw ngae mawrlar. Ngar iqbax anr law hawr nga. Ngar yawlaeq law hawr nga, ngar yawca law hawr nga. Teumirnae, iqnan Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq, nawmaf-euq iqbax bipyaeqnaeq-eu gharduq, iqbax noeqpov-awr Miqyaer jawrgar lar-awq. Aqdui aqgeujeq ya noeqpov la? Iqbax laer aer-eu jeq-anr aqdui aqgeujeq noeqpov loq nga. Teumirnae, aqdui tsawrhaqzaq, ngar iqbax maqanr, iqbax anr tsawrhaq maqngeur laer dawqpyaer maqpyaer nya-eu nga laer Jarlif lafkhoer mawrlar-eu mae. Teumirnae nawr hawr-eu ngar, mirtsaq khoertav daefle-euq, shiqshaq jir-euq ghawrmawr pi nae daefdov le-euq tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr pyeuf-eu mirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax anr nga laer Jarlif-eu dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav yawdaef daef-aq, iqbax maqanr-eu tiq ghaq maqjawr-a. Teumirnae 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 9-eu lafkhoer aertaq-euq, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha ya aerdov peuq mae. Ya aerdov peuq mae, ya aerdov peuq mae laer aer-eu dawq heudawq-aq, aqdui yawqha-euq iqbax-anr yawqha maqaer dov peuq nar, yawqha-euq yawlaeq jeq-anr yawqha maq hageuf coer nar, aqdui iqbax maqanr-eu tsawrhaq pyeufle laer Miqyaer-euq lawrkhaer keuvni aqdui dawqpyaer pyaer-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 9-eu lafkhoer haeq laer aertaq, aerkhawf, aqdui iqbax anr-eu ngeur ma laer Miqyaer-anr jadov naeq nar, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr zif-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu lafkhoer, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, mrlaeq mrca taq-euq dawqtawvluf-anr tsiqshawr jaenaeq laf taef-a. Teumirnae, aqdui-euq yawlaeq, yawqhar yawqha yawlaeq mir-a laer hageuf coer nar, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf mae. Arhuba aqdui-euq aqkaq tsawrmawf haeq laer, yawqha-euq yawlaeq jeq-anr hageuf-awr, hageuf coer-awr, aqdui tsawrmawf tsawrkhav-euq maeqshi ir-awr tanqsar ir ngae, aqdui-euq yawlaeq yawqha hageuf-eu mirnae, yarkhaq dar-eu jeq-euq maeqshi aqdui irkeuv ngae, aqdui-anr darnaeq laf-eu khoer yawpyar pyar-aer darnaeq laf mae de laer-a. Aerkhawf, iqnan Jarlif-eu dawqkawq-eu lafkhoer aqdui hawngae, pyaeqnaeq laf-eu laer, tsiqshawr naeqlaf-eu laer aer-eu dawq heudawq-aq, tiqpov-iq iqbax maqbi maqtaq ni, iqbax laer aer-eu jeq-anr maqpar noeqtaq ni, Miqyaer Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe aqdui-anr tsiqshawr naeqlaf mae. Hawsher, aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae tiq mq jav. Aqcawq naeq-aer joeluf-eu zaqmiqzaq tiq ghaq-anr, Paqliqsaer tsawrhaq deuq nae, zanrmaeq-eu tsawrhaq deuq nae nyaef-awr, Yeqsur Kali-euq maeqshi sheuqghae mae. Zaqmiqzaq heughaq yawqha-euq yawlaeq jeq-anr yawqha hageuf coer-eu mirnae, Yeqsur Kali nae iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr za-euq mae. Teumirnae zaqmiqzaq heughaq lof-aer aqdui hageuf coer-euq nar, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu zawr muiq-eu jeq-anr aqdui zanya mae. Jarlif-eu lafkhoer, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 11-eu lafkhoer haeq laer aertaq, Yeqsur turlar-awr zaqmiqzaq khoerghaq-anr aer-eu, Aqyawfmaf aqgar ir jir taq. Nawq-anr iqbax pov-eu tsawrhaq khoerdeuq tiq ghaq-iq maqpar jawr mae lor. Aqyawf aer-eu, Sanqpaq-or, tiq ghaq-iq maqpar jawr mae. Yeqsur aer-eu, Ngar jir nawq-anr iqbax maqpov, ghof-ir-awq. Aerkhawf, iqbax taqpar mr. Kakhof-eu jeq-anr za-awr, Yeqsur Kali nae iqbax tsiqshawr naeqlaf-eu jeq-anr aqdui za-euq mirnae, Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr iqbax tsiqshawr naeqlaf ghaq-euq mirnae, Yeqsur Kali aer-eu, Nawr iqbax taqpar mr. Aqdui iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq-anr loq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax anr-eu mirnae, yawqhar yawqha iqbax anr mir-a laer siqnya lar-euq khoer-euq baqdanae, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq-anr aqdui loq mae. Jawrgeuf paq-aer ghae smrdawq-eu lafkhoer yawnymr laer jawr-eu yangaeq-eu mirnae, yawnymr laer ngaeq yaf-awr, jawrgeuf smrdawq lafkhoer aqdui jawr yaf ma. Tiq, Miqyaer aqdui-anr hageuf nyani, yawqha-euq iqbax Miqyaer-anr jawrnaeq-awq. Tiq, Miqyaer aqdui-anr hageuf nyani, yawqha-euq iqbax Miqyaer-anr jawrnaeq-awq. Nyiq, aqdui-euq iqbax-anr Yeqsur Kali pyaeqnaeq laf mae. Smr, Yeqsur Kali nae iqbax pyaeqnaeq laf ghaq-eu jeq-anr aqdui za ghaq-euq mirnae, iqbax taqpar mr. Heu-aq, Miqyaer iqnan aqduimaf-anr bipyeuf mawf-eu, aqduimaf-anr bidaef muiq mawf-eu, aqduimaf-anr bigeuf mawf-eu, hawr-eu Miqyaer aqyawf geufmawf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Yeqsur Kali-anr maqhageuf-aer, yawqha-euq yawlaeq jeq-anr nawr hawr-eu ngar maqhageuf coer nar, aqdui iqbax pyaeqnaeq laf nya-eu jeq-anr maqza nya. Iqbax pyaeqnaeq laf nyani, nawr Yeqsur Kali-anr iqnan hageuf lar yawq laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heugar ghoe-awr nae aqdui ghaq yawnymr nymr-aer yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq-eu tsawrhaq deuq yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.